Ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Iti lubong ti maysa nga engkantada. Tampok itangal daw iti panakigasangga sa timortal a hero. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpug! Anya ang lugar to'y nakadanunan tanapok. May saan na iputputong a barangay nga adayon iti ili apong. Babasit ti balaya makita ditoy. Kaduanan sa paikit de. Ti agsilsilaw pa'y lang iti gasira. Wen apong. Gaputan na biit pa'y anakagteng dito iti linya ti elektrisidad. Sigun iti nakasaritak iti damok ti umay ditoy. Dagiti lang adda kabailanda iti biyag. Tinagpakabit iti kuryente. Awan duman na nga ron, iginagapuan ta barangay tirad. Wen apong. Ay, kasanuta nga ron ditoy. Rabi imat. Sa dinong iti pagdagosan ta. Asidag ditoy ti basit abalay nga awan ti akim balay apong. Ha? Ijayin ti pagdagusan ta. No awan ti aking balay. Kasano nga'y amakastrek ta? Ha? Ammo dayjay ti umay ko ita ditoy apong. Ne? Insuron na ti pangiduldulinan na iti tulbek ti kandado ti balay na. Iso ang mapantan apong. Adayo unay ditoy. Ti sentro ti barangay. Pudno day ta apong. Ta ijay asidag ti ili ti sentro. Purok. Wenno sityo kanulang day ti alugar. Ado ti amo may papan ditoy ah. Wen aapong. Adadakkel aparikot dagiti tao ditoy apong. Kasta? Isot gapuna dito'y tinagturungan ta. Tulungan ta dagiti agindag iti daytoy apurok. Anya kano ti problema da? Jakpay lang masigurado apong. Adda kano dat-datlag ang mapaspasamak. Aniya? Adu dagiti pasamak asaan da ang maawatan apong. Saan nga mo dyan nakasaritak? Nga da kabailak at tumulong. Nagpresenta aklatan. Hala, si kamot lang ti makaam mo. No kabailam nga ramidin ti may sabanag. Agtalakakan ka apok. Tulungan na aapong. Talagamat. Siyang tiraytan mo. Badi. Kunami, idi dagiti padak a soldado ti kakadwak. Idi may kadwa agubat. Hey, awanan kakapurokan. Kasla, napasusupan dagiti kinalang. Sos, kasanon dagiti kairaraep abunubon. Ay, kay maganggangudan na. Kay dagiti anak titukak. Natay damot aminan. Ay, kasano pa'y itan. Ultimo dagiti bisokol. Ledag. Kay awanan. Ay, kasano pa'y ngarudan ti biyag tayo italakay. Dayta nga raw tidakla sa ludsawd. Kasano tayo pa yan nga agbyag? Noawan mo't ti agbyag amula apagapitan. Awanan na. Sumaruno tayo mo't na maustay. Naimbag nga aldaw yo. Apo bantiway. Ay, asino ka? Sak Nicolas. Isumat ni apong ko abubod. Sang-sanga ili kami dito purokyo. Apong. Ha? Napintas dito ayan nyo kabsat. Amang ano, may ramraman kayo nga agbisain. No dito'y kayo nga agyan. Saan siguro, kabsat? Anyaya ti gagarayaw. Kan kasano nga muyo tinagan ka. Sika, ti Pangulo daytoy apurok. Saan aya? Sana Pangulo. No di ka siya tay kunada at chiptain. Wan, kasta nga ron, kabsat. Ay, sa bagay. Ay.
iti balay ti agnagan iti usting tinagdagosan me. Ha? Jay balay ni Usteng? Ay. Mga no, agbabawi kay itong agdagos sa jay. Ha? Apay ngay kabsat. Isungawan nagigan ni jay itan. Kan siguro, sana'y napagyanan pa'y ni Usting day jay abalay na. Gaputa pasaray at daumyan ni jay babae. Nakabado iti puraw. Kasta? Awan mat tinakita mi idirabi apo bantiway. No agbayag kayo ijay, makita yun tao. Sigurado, umay tumakipagdagaws, tinakapuraw a babae. Apong, nang laylay amin ang dagiti raup, Wan nga rod. Awan ton ti agapit iti may kadwa agundaway. Iti daytoy atawon ditoy. Magango amin dagiti nraep da. Makamakampay dagita, no santang agdadael iti gundaway apong. Agungar pay dagita araep. Kasano ngay? Kaya't mo asawan. At dadanom? Mang digos wano mang sibog iti mula da? No saan tangag dadael iti panawin apong. Ay katanya nga rod nga iti urorayan ta. Mapantan iti bagbagam adat-datlag alobong. Agpag napagnatapay laeng dito'y nalawa kataltalunan, dagiti taga-mapita, apong. Barang masarakan tatidalan niya agturong iti ibagbagak alubong. At datlag a prinsesa. Hala, agsawar ta nga rod. Amuming aday may nagdawat iti pamalubos mo. Tapno agnaday di balay ni Usting iti bakrang ti bantay. Pangulo Antiway. Ay, kakabsat. Saan kayo kumanga garami diti maday? Kasano adi kam agpongtot, kat umad-adumat dagiti sana nasaya at amar-aramid dito'y purok tayaw. Adan sakit din ng ilunod. Ay, parbong kayo! Ay sus! Sana mabalin na kaman milatta dagiti bibig mi. Nga oray rumrumwaren dagiti dilami. Gapot nalaos awaw mi. Wow tayo, kunamot kabsat uldot. Mairamraman iti anyaman mapasamak dito'y lugar tayo mapita. Day dagat! Apa di mo pinanunot? Nga mangan no dagiti asang sangaili. Kat iso dagayam tinang isang bay iti lunod. San mo't nga takas ta? Kasano nga mom? Papanawan tayo kit di dagiti. Uy! Mayat day tang imbagam buwana. Talaga, amayat. Amangan nagpaiso ti kinunan ni Uldot. Anang isang bayda iti lunod. Papanawon tayo kami dyan! Papanawon tayo! Sige, Papanawan tayo dagi jay. Papanawon tayo! Rauden tayo ida ni jay balay ni Usteng ni jay bakrang ti bantay. Rawutan tayo! Sige, rawutan tayo! Umanaw kayo ditoy! Umanaw kayo! Nakalilaga po! Parbang kayo kakabsat! Imay kami ang makipagnaod dito purukyo. Takayat na kayo at tulungan. Anya ko matulong ti isang bayaw nga ay. Kat numalas tinyo mayo ditoy! Saan kakabsat? Nudikat! Uburan tayo idan, kakadwa! Sige! Ha, kasta! Uburan tayo idan! Hey, uburan nyo! Sige! Kasta! Ay, Basa! Ay, kulas! Kumratan sa patayin datada kita! Ay, Abong, di ka rumor dito balay! Sige! Oran tayo! Malinay ka lakay! Uburan tayo! ay, kulas apaw! Ay, kulas! At subli ka iti unag ti balay apong! Ay, saan? Arayatan ka taadon ti kamool mo! Uburan nyo! Anong ti paglisan tapong? Alibugbog! Ay, alibog-bog na! Sumpad ka kami ako napong!
Adakan di lubong mo, Prinsipi Agilos. Naragsak ni sa sambay. Kadwak ni Apong Bubod, madaydayo a prinsesa. Amamok ni Apong Bubod. Ha? Kasano nga ang amonak? Madaydayaw a prinsesa? Naimbag ka nga tao. May saka, kadagiti nakipagay-aywan iti nakiparsuaan. Saan ka ang maibilang kadagiti na ulpit? Saan ngamin arumbang? Adadaalan dagiti amin ang makapasaya at iti aglawlaw. Agpay so dayta. O may kayo. Agpasyar tayo iti nalawa a katurturudan. Dito'y purok mafita. Ado ti kayat ko nga ipakita kada kayo. Babaan ti datdatlag apan nakabalin. Sige, sumurot kami, madaydayo a prinsesa. Amok nga amomon dagiti kayat ko ang makita yo. Prinsipe Agilos. Ngam kayat ko ang makita ni Apong Bubod. Nasayat launay, Kang runaan na? Babaan ka ni Apong Bubod? Makita matan dagiti nasukir at tao. Tinagbanagan ti aglawlaw da. Gapumatlaan iti kinasukir da. At datayon iti rabaw ti daga. Kumita kayo iti aglawlaw. Ha? Nagpuskol na kakaykaywan ti magita iti aglawlaw. Nakabirbir di kat. Nakataltalunan ti matanawagan. Manipod dito'y tok-tok ti turod na ayan tayo. Kasta ti langaday ti alugar. Sa nga pulo asiglon ti napalabas. makitam ti aglawlaw, Apong Bubod. Nakabakbak na nga nakaparsuaan. Wan, Agilos. Kabakiran. Ado ti nagtatayag a pinuon ti kayo. Talaga a kabakiran ti aglawlaw. Katgapo iti dayta akabakiran. Nabuslon mati danong kadagiti ubbot. Kat naapras ti agayos kadagiti waik. Kat agturong da iti karayan. May awaras mati danong iti nalawa. Akatal-talunan. Nabalodbod lakit di dagiti mula apagay. Wen, katgapo ta nabalod Buddha. Manamnama tinalabon nga apit, dagiti nagmula. Kat gaputan na labon ti apit. Saan mat nga agparikot ti pamilyada? Wen, naragsak ti pamilya dagiti nagagat nga agmulmula. Aging gaan nakaltay amin dagita, iti panaglabas ti panawan. Kat iti agdama, Iti agdama, kayat ko ang makita dagiti tao ti resulta, ti kinatangkang ti ulo da. Mapantayo iti kataltalunan. At dita, dagiti tattao. Agpakita akadakwada, akadwa kayo. sige. Mapantayo nga Ruden, madaydayaw a prinsesa. Ay, na. Ayan tayo. Ano nga ti mapaspasama ka da tayo? Natayaw tinaranggas nga alipagpag. Anya ang lugar ti ayan tayo. Danggandak! Danggandak! Tayo. Ti babaya nakabado iti nagayad a puraw. Nakikita kong data! Ikaw ang babae ti kabambantayan. Ano sila ito? Di kayag butang kanyak. Tababaan dagitoy agapo a Prinsipe Agilos, ken ama Bubod. Kayat ko ang makita yo tinapalabas. Agingga iti agdama. Kat no iso tayo tatay pagbutbut nga ni Tipobon. Ijayan ti balay nila kayo sting. Ay, iso yan ito. Ay, white lady. Aguli magkayon. Kumita kayo iti ito do ti igam ko akas la pagbaot. Oh. Ha? Ha? Oh! Ay! Agbuya tayong samutan iti sini kakatwa! Kasla sini ti makita tayo! Sini tayo ta! Sini! Nagpaiso! Sine! Anyat makita yon? Kabakiran! Kabakiran. Kan naglawa kataltalunan! Huwag peso.
Ti kataltalunan tayo dito'y mafita dayta. Ken, ti bantay dayta makita a kabakiran. Sa balitan ti makita dita. Ipakitak mat kada kayon ti agdama alanga ti lugaryo. Oh. Aday ta, Bitaw nyo. anyat makita yun? Nagrangat ta kataltalunan ka kato. Wal magpaisaw. Awan na dagiti bagay tayo. Ayawanan. Nagbuta-butak. Kapit-pitak ko. Kat, awan matanda kiti kay kayo iti day taabantay. Awan na, nakalbutan. Naglawan akapan awan ti makita. Kunyag pa isaw. Napanangan niya dagiti kayo. Awanan, dagiti nakita yu itay alanga, tinagkauna apanawan. Kat amo yun, no apay? Apayan na po kang ti kabakiran. Kanyang tapasama. Anya tinapasamak nagpaisaw. Oh. Aday ta, makita yon no anya tinapasama? Bitaw nyo. Matumtumbada. At kalasod pa dagiti dadakkel na po ti kayo. Natumba dagiti kayo. Pasama. Butang mat. Makita yo dagiti tao. Ragragad dyan na dagiti kayo. Bitaw nyo. Ado ti bagon niya, bumbo nagiti nagdadakkel na troso. Ibusan damat na kita may kayo. Kunyag pa isaw. Pinugipog da dagiti kayo. Awan na, nakalbaw. Kinalbo dati bantay. Kat ti resulta, iso ti agdama ang makikita yu ita. Kat da kayo at tao iti agdama. Agparbang kayo. Tano saan? Awan ton ti gundaway yung agbabawi? No magaburan kay tumatan, iti panagraga ay dayta, abantay. Dakas na angin ti sumangbay. Dakas nga angin. Dahil tadakas nga angin. Di mang dusa ka dagiti tao. Anyat aramido mon, madaydayo a prinsesa. Prinsesa ka no. May saka nga impostor. At kayo, iti babaan, di ba nakabalin ko? Ayaw niya napinta sa babae. Nakastruck kayo, iti lubong ko. Saan? Kinabalan ka, Agilos. Maalilaw ka mat. Gayam! Gagayem, di uliwan na rin gan, ti agtultuloy apan nakigasangga sa timurtal a hero, dito'y drama anapauluan. Alipogpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Gan iti madireksyon, Kirby Riliera. Musika, Jun Rebutazo. Computer Recording Technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipong